Asị nwanne m, onye oringo, ị na-etichi ụmụ nwaanyị niile. Yes, yes. Customer. Alpha, how much are you selling turkey? Turkey. Turkey is 7.5. 7.5. Yes. Wait, wait, wait. I'm not sure it's turkey. Hello? We must learn a lesson. Hello, Precious. What do you say I should buy, sef? Turkey? 1 kilo. Ah. You say it's turkey, 1 kilo. How much 1 kilo? 7.5. 7,500. Bring it. Come on, bring it. This work wey you dey do now, your mama know say you dey do am? Are you playing? What type of playing? Wetin be this? Wetin be this? It's 1 kilo, sir. 1 kilo. So how much is this? 7.5. Jesus. 7,500 naira. Jesus. Ikú máa pa ẹ. For four pieces. Jesus. Wait. Ah, ah, ah. This one wey Pastor Mini Mini dey call me. You no buy wetin I say make you buy? Hello? Hello? Precious. Yes. I dey hear you, baby. Precious. Jesus. Jesus. Why you wicked like this? Blood of Jesus. No, why you wicked? Wetin happen? So you tell me say make I comot 7,500 naira to buy three pieces of turkey, three pieces. How? Me how? Precious. Wetin do kpala? Precious. Wetin do kpomo? You get mind o. Wait o, you no dey fear Jesus? No be hook up I call you? No be 2.5 I go give you? Who go balance each other? If you still dey my house, carry your load, come out for my house. I don come o. I don come beside, I don come. I no dey go anywhere. I no dey go anywhere. Every lamb, every lamb. I no dey go anywhere. Na Ogun go kill you. Na Ogun go kill you. Na that same Ogun go kill you, go kill your papa. Why you dey tell me that? Small turkey now you no fit buy. Olosho. This small, small, small Karimo girls. Now you wan give me high PP. Oga, I no dey buy again. Help us o. I no dey buy. I never chop turkey since wey I born. Jesus! Jesus! Hey!